Antes de comenzar, tómate un momento para suscribirte a nuestro canal y activar las notificaciones para mantenerte al día con nuestras actualizaciones. Hola mi gente, ¿cómo están ustedes? Otra vez por aquí, por el canal de Rafael, como siempre, para hacerle la vida más fácil y más sencilla a ustedes. Hoy les voy a estar dando un remedio casero para los ronquidos. Si usted es la persona que ronca en la noche, quédese aquí porque le voy a dar una infusión de ortiga que es muy buena para los ronquidos. Función de la gente que ronca. Existen dos tipos de ronquido, uno inofensivo que produce todas las noches y otro maligno que produce ronquido entrecortadas o apnea. La apnea es la obstrucción total o parcial a la garganta que es ocasionada por paro respiratorio. Es un problema grave de la salud que puede provocar paros cardiovasculares. Y los ingredientes para ese mal que lo aqueja a millones de personas, que es el ronquido, van a coger una taza de agua, van a coger una cucharada de ojos y también van a coger una planta llamada ortigas. Van a coger 3 ramitas, la van a poner a hervir por 5 minutos y se van a tomar ese té todos los días. Se lo van a tomar por 2 semanas. Le pueden endulzar con miel, que es más favorable que el azúcar, para mejor para su salud. Pues como siempre le digo, mi gente, suscríbanse a mi canal Rafael Quiñones, denle like y compartan el video. Será hasta la próxima y que la pasen bien. Bye bye.